Ĩndĩ twĩthĩwa tũineenanĩsya maũndũ ma kĩsomo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Twĩna mweni witũ vaa studio, Pascal Kalama, na ĩndĩ eka nĩmũthokye studio atũkethye, na tũyambĩĩsya ũneenany'a witũ. Ti kalivu kwa Mũtongoi TV. Kwa masyĩtwa nĩtawa Pascal Kalama wa Chamia, kuma Kitui County, nĩ director wa Kasarani Catering College. Twĩthĩĩtwe tũisomethya syana maũndũ ma kũua, na tũineenea kĩsomo, twĩkĩneenea kwa vaasa, nĩkwĩthĩwa kĩsomo kyambĩĩaa mũndũ e kana. Na twĩkyete mpaka vala mũndũ ũkaa kũvika kwĩw'a ta kĩsomo kyambĩĩa kata kyambĩĩa ũnyiva. Nĩ kenda ĩsĩthĩa kĩsomo twona umuhimu wakyo, na walea ũsoma wĩkaa ata, na wasoma nesa wĩkaa ata, nĩkwĩsĩthĩa tene kĩnatw'ĩkaa kĩsomo nĩkyo ũvungũo. Now kĩsomo nĩkyo money, nĩkyo mbesa. So, ũtena kĩsomo mbesa ndũsyona. So, just nũseo tũneenesye kĩsomo. Na twĩna andũ manaminie sukulu. Andũ matesĩ maithi va. Andũ matesĩ, matena mwelekeo. Kwĩ andũ matena fees, na syana syoo syĩ sukulu. Syana ũkea na ũndũ ũngĩ ndwa fees. Tũneenesye sya mũthemba ũsu, kana wĩsĩthĩa andũ aa no makwata hope ya tomorrow mamanyei. Ũtonya kwĩka ata kana kana kaku kasoma, mũndũ asomethasya kana nĩkwĩthĩa na mbesa, kana asomethasya kana nĩkwĩthĩa nũkwenda. Syĩndũ sya mũthemba ũsu. Vau wambĩlĩlya nĩ vaseo. Matukũnĩ kwĩna kũlea kũeleanwa vala mwana waĩlĩte kwĩthĩa ayambĩlĩlya kĩsomo. Nũndũ twasisya kana kĩsomo kĩvĩndũkĩte, tumĩte yu 844, tũendete ĩla ĩkwĩtwa CBC. Yeah. Na ndyĩsĩ kana no ũtũfafanũlĩe ĩũlũ wa va mwana aĩle kwambĩlĩlya kĩlasi va, nũndũ kwĩ amwe mekwasya ĩla tũtwaa syana kĩla kĩtwa baby class, nĩtũũnosya syana. Na ve ala mekwasya syana ithi syĩ PP1. Mũndũ aĩle kwambĩlĩlya kũsomethesya mwana va? Eka nasye kana kĩsomo kĩnavĩndũkie. Na kĩvĩndũkĩte twĩsĩ kana kĩvĩndũkĩte kyendete the right direction, kana kĩvĩndũkĩte kyendete wrong direction. Nĩkwĩsĩthĩa andũ ala maũvĩndũa kĩsomo, ona system ĩla maũtwete tiyo masomayo. They are professors na they are very senior people in the government, wamefanya education, lakini ũkĩsaĩthĩa system ĩla mamina kũete, ona alimũ makũemwa nũndũ maũmyambĩa. Ndyasya kana system ĩsu ya kĩsomo tyaĩ nĩ nzũku. Nĩ nzeo. Lakini ũkesaĩthĩa andũ makĩsa kũmĩelewa, nĩtũkua around 20 to 30 years. Nĩ kenda ĩsĩthĩa twakwata CBC nesa. Myaka ĩsu ti mingĩ kũelewa kĩsomo. Ti mbingĩ, nĩkwĩsaĩthĩa CBC, ona ũshago kwĩ kũndũ ĩtavika. Nĩyaminie kũlaunchiwa, nĩyaminie kwambĩa, lakini ũkĩsa kana kala ke town, nĩ tofauti na kana kala ke vaa reserve. Nĩkwĩsaĩthĩa, for example, na kana ke grade 2. Na kana ke grade 2, mavuku nũmbĩte manu. Nũmbĩte mavuku. Na kana kwanengawa assignments, ũkĩa kana kũno kũsisya ũkĩthĩa kana kũnĩ oppressed na assignments, eh? Na assignment ila monengwe, ũkesethĩa, onembo kwanza mũsyai ũte mũsomu, onesa assignment ũtethesya kana kũsyĩka. Na yu ĩkesavu ya wĩthĩe wĩ mũsyai wa class 8, kana mũsyai ũtasoma nesa, na wĩnengwe kala kana, ũkea kana kau kenengwa those assignments. Nĩka ĩsavu ngona, emba nĩ mwina nĩngwona maswala emwe makwema. Now, mũndũ ũngĩ ũtasoma vaya, kana ku ekatethya ata? Na syana isu manthĩkia kamũtiani the same. So kana kau kakathi va, kawa kakathi va. Na mavuku emba, ĩvuku ĩmwe, for example, nĩ kuma around 1500, 1200, na ũkĩtwa mavuku ta 10. Ĩ mũndũ aĩ vaa reserve, wema kwĩva activity fee ya silingi 15 kana silingi 20. Mũndũ ũsu ĩvuku yake ayũwe ndĩ. So, ũkĩsethĩa kĩsomo nĩkĩthĩa kĩ very expensive, na CBC nayo nĩtakuona teta na the right time, ĩnoka the right time. Yeah. Nĩkĩ wasya ĩtite noka the right time? Ti right time nũndũ Kenya tũtatũvikĩte kwa CBC. Twasye Nairobians kana andũ ala mekala in town, CBC kwao niko sawa. Lakini mũndũ wĩ reserve, CBC ni ngumu sana. Aa me taoni, aa me Ilovi, o ũndũ nĩnasoma maũvoo asu me ĩthangũnĩ ya nini, Daily Nation. Nĩmo mekwĩw'a pinch ya kĩsomo kĩĩ nĩ expensive. Nũndũ watatũ kũsisya measya nĩmekwĩtw'a, ve mũsyai ũnaweta kana meiwe maseũvye kayamba, kala ka kũsũngĩthya ũu. Yes. Na akũlya, tũmĩtĩ tu eka kwĩ kũthooa ndukanĩ, ndekũya mũsyĩ kũla ve tũmĩtĩ ta tũla tĩisoma, tĩkaseũvya, ĩĩ, sya nyeki na sya ĩvemba, tĩkaseũvya kendũ ta kau kayamba. Yeah. So mũsyai ũsu ekũlya atĩĩ, we kau mũsyai ũla wĩ vaya mũsyĩ nũkũkwata syĩndũ isu, material asu aseũvye kayamba. Nake we ũla wĩ Ilovi, nĩwĩsĩ nĩkũlasimĩka athi ndukanĩ. Kwoou nũkwona ũũ wĩ taoni nĩ ta wokwĩw'a CBC yĩ na vinya kwĩ ũla wĩ mũsyĩ. Andũ ma town, CBC nĩkũtethya nũndũ, for example, ve ĩvinda my son ũnetĩtw'e clay. Yũmba. Yũmba. Paa nĩ Nairobi. Twĩ Nairobi, ũkĩsaĩthĩa yũmba yu, inibidi niende nikachimbe mchanga, mi mwenyewe nitengeneze the clay, nikende mwovee kana atwae sukulu. Na ũu ĩkesavu yaĩ, ona mũndũ ũkwona in Nairobi, wĩkwatanga ndakosovya clay, akeka ata? Though kuna modeling clay ĩla ya kũa. No modeling clay nĩ very expensive. Na yu watata compare CBC ĩno na ĩla 844 inatwaa tene. The beginning of 844, 1985 mpaka 1996. 844 was very good. Nĩ kwĩsĩla nĩyo twasomie nayo. Na 844 isu twasovasya ũkayamba twĩva. Twasovasya ũtũyamba, twasovya ngitaa, twatuma ngũa, twatuma sweta, twasovya tũstool, tũkaka tũnyũmba twa nyeki. Nona? So such things, ũkĩsĩthĩa CBC ĩno, no ĩla 844 yakata, yasyokewa. Lakini imekuja ikiwa very expensive. Nona? Njasya kana, pena need ya to change system, ĩthi kyaũ, ĩthi CBC. Ĩthi CBC. Twaĩle kwa tũnekie kuimplement 844 fully. Nũndũ ĩla naĩ sukulu, 1986, I was in class 2. Na nĩ class 2, nĩnonaa syĩndũ isu tũkĩata. Tũkĩtw'a mũsyĩ, twasovya, tũkaendeea na syĩndũ isu. Yu, nĩnonaa workshop sitũ katika workshop ila syathĩawa katika masukulu, nĩnonaa syĩkĩtwe landa, ikaĩkĩwa mĩsimeno, ikaĩkĩwa mbwaũ syotilanga, kũketha kuwa na kasimiti kadogo vaya, ũkea class kyenyu kyavika, ũkea nĩmũikata, nĩmũthi art and craft, mũikũsovya syĩndũ syĩva. Nĩtwavundasya kwasa mavisa. Nĩtwasaa mavisa, twasovya ila syĩtawa mosaic, eh? Syĩndũ isu nĩsyo syendee today. So, syĩndũ isu twatũmĩaa local materials. Na saĩthĩa ona reserve syĩndũ isu no ikata, no itũmĩke. Lakini, wasya today, kethĩa patiliwa change to CBC, ila nokia mavuku makũkĩtha me very costly. Patiliwa kũsea syĩndũ isu, kethĩa manekia kuimplement na maka equip 844 complete. Wĩsaĩthĩa yĩ better than the CBC. Nũndũ CBC kĩndũ kya mbee oyu, alimũ nũkw'a nĩmakwenda kwĩtha me trained. Oyu twĩsĩ mwelekeo wa syana ila syendete, ila syĩsyũvika class 6, syendete ila kwĩtwa kyaũ? Ila secondary ya mbee. Nĩwona? Atwĩsĩ twĩ secondary ya kelĩ. Aya, alimũ inonie metwĩka pe alimũ ala makapromotiwa ma P1, ala ma primary, makapromotiwa to secondary, to junior secondary. Nĩwona? Na metwĩka manengwa mũsala wa ngili 34. Now, alimũ asu, mũno mwalimũ wa primary, na metwĩka ala makanengwa that priority nĩ mũndũ ũla wĩkĩte kyaũ? Masters kana degree. Alimũ ala me primary mekĩte degree na masters today nĩ maana ata? Aiye, na nini? They are very few. Twĩsĩ nesa kana kwĩ andũ mate wĩanĩ ma university, mekĩte courses sya education, na mũndũ ũsu ndakwata kyaũ? Ndakwata job. Ũtonya ũyu promote mũndũ wa primary, P1 ata, atw'ĩke mwalimũ wa junior secondary, no ve na mũndũ wa university wĩkĩte degree masters education, na mũndũ ũsu nde wĩanĩ. Ona nde wĩanĩ. Ona nde wĩanĩ. So, njasya kana pena confusion katika Ministry of Education yitu, na nũndũ wa syĩndũ imana change. Nĩnĩkwona tũnakuwa very fast. Nĩtwaĩle kwĩa tũnekaa ũsenzya, for example, eva no CBC tũkyamba kosa lower primary, tũkyamba ũdeal nayo, twĩvika mwisho, then tũkyosele ĩngĩ, ũkea twende step by step. Lakini kwanza immediately nĩtwende yo change, haitawezekana. So vuku eka ngũkũlye ĩ. Pe mũsyai ũtesĩ, kana kathi PP1 kai PP2. Then kauma PP2 kailo ichau na chau na chau na chau. Yeah. Pe kethi kuma PP2 ke grade 1, kai grade 2, grade 3. Then grade 4, grade 5, grade 6. Then kai junior secondary. Nikaka kai upper secondary. Junior secondary ya miaka iana ata? Junior secondary ĩna miaka 3. 3. Yeah. Na upper, nĩ upper kana senior, senior secondary? Ii syĩndũ, ii syĩndũ itatũ. Syĩndũ isu itatũ, itatũ. Ithĩnĩtye asyai. Even today, ve asyai matesĩ kana koke which grade. Na nĩkasoma. Nũkwatya? Nĩkwĩsĩla ĩ CBC ona mũsinda mĩsyĩ. Yũkie, ĩnamba kũeleswa nesa. Nĩna need a lot of andũ kũmanyĩthw'a. Yamba ũlikwa katika reserve, andũ mamba ũvundĩsw'a, na metavw'a mũimu wayo. Before ĩsa kwambia, twaĩle kwa tũnambia ũmĩsomethya kĩndũ 5 years. Nĩkĩo tũmanye, wĩthĩe twe prepare kwĩkata, kũkomya mbia. Wasya today, CBC yambie na Waziri Matiang'i. Yoka yanengwa Amina Mohamed. Yoka yanengwe Magoha. Magoha nao, time yũkĩte Magoha athũkange. Ĩnengwa ũngĩ. Lakini wasisya, ũla wa mbee wamyosie ya mbee nĩwewie wito. Wa kelĩ nĩwewie wito. Wa katatũ nĩwewie wito. Twatw'ĩka kĩla minister wa education, kana kĩla system ya presidency, twatw'ĩka tũkekaa o change education. Kĩla mũndũ ethaa akyũka na idea syake sya change education. Tondũ nĩsĩ nesa ki kana twa change the presidency the next year, utapata hii system itatupiliwa. Ikekwetheka. Nĩ kwĩthĩa nĩ confusion, out of confusion katika education system ya Kenya. Yeah. Aya, twĩuma vuvu, nĩenda nĩũkũlye, amũika aingĩ, na mũno mũno, ma 844 nĩmethĩĩtwe, okay, ti ma 844 meoka, twasisya ĩvinda ĩ corona yũkie, amũika aingĩ nĩmatiie sukulu. Kyo nĩ kyaũ kĩkwothothea mũno amũika kuma sukulu? Ĩĩ. Eka nasye vena itumi mbingĩ sya mũika kũtia sukulu. Kĩndũ kya mbee nĩ kũ lose hope. Nĩ kwĩsĩla nũkwona mũndũ vaa mũsyĩ wasomie, eka masters syake, na nde wĩanĩ, naku wĩ wa form 4. Ũkĩkũlya ĩ, nakwa nĩsoma nĩthi va? Embwa ma university mai wĩanĩ, nakwa nsoma nĩthi va? Ĩsu one reason. Two, nĩ kwĩsa ĩthĩa Kenya nĩyatw'ĩkie corrupt. Na tũikyasya nĩ corrupt, vai kĩndũ kya ũvithanu. Na Kenya yatw'ĩkie corrupt, nĩ kwĩsa ĩthĩa no ũsome ũkethĩa vai vandũ ũthi. Oyu, for example, wasisya nũnoonie vetw'ĩkaa kana universities, degree programs, fees nũkwongelwa. Na fees watw'ĩka nũkwongelwa, ũkethĩa degree ta ya law nĩ 1.5 million. Naku wasoma, wakwata ĩla B plus yaku, kana wakwata A minus kana A, wosa university ũkeke law. No wasisya kwenyu, eka million, ona vaakwatĩkana 10,000 syũmbanĩte. Nĩwona? Yu mũndũ ũsu ũkĩka hesabu ya hii 1.5 million, nitazitoa wapi za kwenda kusoma? Mũndũ ũsu ũkĩthĩa nũkwona vai na future. Na ngyasya kana kĩsomo kya Kenya nĩkyethĩie kĩ a little bit dilute. Nĩ kwĩsĩla nũkwona mũndũ wa D ũkũthi akeka university na amina, na nĩkwĩthĩa kwoo kwĩna mbesa, mũndũ ũsu akwata wĩa. No mũndũ ũngĩ wae na A ang'ang'ana nũndũ wa wĩ wake, mũndũ ũsu avĩta, lakini vai vandũ ũkathi. So ũkĩtha kana ka mũndũ ũla wene nzĩ, kana mũndũ ũla wĩna kĩndũ, kana mũndũ ũla wĩna cheo katika government, kana kake ona kakwete E, kana ku kena value kwĩwe ũkwete A, nĩ kwĩsa ĩthĩa ko kena godfather ũtonya kakwata kw'oko, akatwaa college, kakaumalũkw'a nzĩ wa nza wa Kenya, kakethwa course ingĩ, kasyoka kũu kakũngamĩe. Ndyasya kana ĩ system ya education, for example, wasisya, pia the political class nĩkũtwananga education system itũ. Aje, oyu wasisya mũndũ ta MCA, nĩ very senior than a graduate. Because of the payment ila makwata, ila monengwe. Ũndũ MCA anengwe kĩndũ ta 500,000 per month. Ũkesa ĩthĩa panzi, ve mũndũ graduate ũkũsomethya secondary. Nĩwona, mwalimũ wa secondary wĩkĩte masters, nake mũndũ ũsu anengwe 60,000, no MCA anengwe 500,000. Wona mwalimũ ũtokwendeea ũsomethya kana ĩũkũlya MCA? Yu mambo MCA. Yu ũkesa ĩthĩa, ũkethĩa na masters syaku, lakini mũndũ ũla ũyũkomana nake ũmũkũlye wĩa nĩ form 4 leaver. So ũkesa ĩthĩa mũndũ wa form 4, mũndũ wakwatĩte D plus, mũndũ wakwatĩte C minus, mũndũ wekie diploma yake, nĩwatw'ĩka your boss. Wĩna masters yaku, ũkai ũmũkũlya wĩa. So ũkĩsa ĩthĩa ona nĩ ũtie kĩsomo. Mũndũ enda ofisinĩ akakũlya wĩa wake wa you are overqualified. Yeah, you are overqualified. Hakuna kazi. Tũiũkwenda. Kwa hiyo wĩa waku. Yeah. Nũndũ wĩna syĩtwa myaũ, wĩna ndeve syĩ ĩũlangũ. Syĩ ĩũlũ. You, for example, nĩ ve vinya mũno kwandĩka mũndũ mũsomi mbee waku. Ningĩ ũkamũmanage ata? Aiye. Yeah? Pia, andũ aa meũkona andũ aa asomu mena mathĩna. I've employed some. Nĩna athũkũmi graduates. Lakini ũkesa ĩthĩa nũkwandĩka mũndũ, na wamũtwaa vandũ ve wifi. Mũndũ ũsu amina ũkwata laptop, ambĩĩa search jobs nake wĩanĩ. Yu ũkĩsa ĩthĩa mũndũ nĩ rahisi mũno kwĩkata, kwĩthĩa ndethũkũma ũla wĩa waku nesa, ũkamũvuta, na wamũvuta mũndũ akakwĩkala mũsyĩ. So mbaa wĩa ũnamũnenga mbesa nini, ũkĩa nũkwaa nĩ kĩndũ, lakini ndakwenda kũũthũkũma nũndũ we focus yake ena mũsala wa ngili ana kĩndũ. So etũmĩa your wifi, your internet, kũmanza kyaũ, kũmanza job. Kũmanza wĩa. So internet isu sikamũlead kwĩthĩa jobless. So mũndũ ũsu akekala mũsyĩ ate kyaũ? Atena wĩa. Job. Yeah. Ngyasya kana kĩsomo andũ mosoma mũno, lakini ũkĩsa ĩthĩa nũnindi ũkwamba kwĩ understand ũkamanya ĩ. Now, nĩnasoma kũyĩ wĩa Kenya. Wacha ile kazi itakuja kwanza nifanye tu hiyo. Angĩ ũthũkũma nesa, netele kyaũ, netele better job. Nĩwona? Lakini no molea nũndũ wa mĩsala nĩ kyaũ? Nĩ mĩnini. No tũndĩ walea wĩa, nĩ wa mũsala mũnini, waikwĩkala mũsyĩ. Who is better? Na yu ndiũkũlĩlya vau ĩ, I think nĩw'o kũneena kwa silikalĩ nĩkyo kĩtumi maetie walany'o wa CBC nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwĩsĩ ala masomete kĩsomo kya 844, akili syoo syĩthaa nĩsoma nĩvĩte nĩkwate wĩa. Lakini yu CBC maetie nĩ kenda mũmanyĩw'a ainstiliwe, anewe kĩla, manacha the talent ya kana kaka ke sukulu. Wĩse kwĩthĩa etha kana kaa nĩ kaseo kwa kũsola. Yu twĩthi nayo nginya ũmanye kũsola wĩyĩandĩka. Ndũkwona kana CBC vu nĩvo ĩkũka ũlikĩla yĩtethye ala menda white collar job, ala wĩa woo nĩ kwasya kana twĩenda kũandĩkwa? Eka nasye kana CBC ona ndĩkesa kwĩtha ĩ better than 844. Ata? Ndĩkesa kwĩtha ĩ better. Nĩ kwĩsa ĩthĩa ĩ, what they are doing today. Mavuku asu maandĩkĩtwe ma CBC, nakwa nĩna kana ke grade 1, ke grade 2. I go through those books. Kĩla kyovu nokyo kya mavuku na ma 844. No the same thing. No publisher ũkwĩka ũchange wa information ijandĩkwa ũndũ ũngĩ, na mwĩsomethya the same thing. Kwasya 844, for example, nĩyo nasomie. Yeah? Na 844 ĩnaikie kwa kwananganw'a. 844 iliharibiwa. Nũndũ 844 tũkyambia yaĩ na masomo seven. Ĩĩ. Vaĩ na art and craft, vaĩ na home science, vaĩ na PE, nĩwona? Yeah? Today, yani 844 ilikuja hizo vitu zikatolewa. Vaĩ na music. Vaĩ na music. Syĩndũ syonthe syokie syavetangwa katika kyaũ. 844 yũngamĩte ĩ ũndũ yambĩĩe. Ĩtanamba kwĩtha ĩ dilute, yambĩĩe na syĩndũ isu syĩkiwe katika CBC today. Embwe music. zilikuwa. Nĩyĩkĩwe CBC. Nona, nũndũ no ninjetwe ĩvuku nĩ kana ka my son. Embete ĩvuku embea, tuyo tũsole musical instruments, traditional musical instruments na modern musical instruments. Katika grade 2. Now, syĩndũ ila syana ila syĩ katika kyaũ? Ka 844. Ka 844. No ila twasoma vaa kyaũ, vaa primary, secondary, tũkĩka masomo mũonza. Ũla wokie na idea ya masomo matwĩka atano nũ? He was a professor in this government. Nũona? Ame change. Aya, poka andũ angĩ moka ma change, mekata, masomo moka matũngwa atano. Paitwe syĩndũ ikwa social studies. Ila music yoa. PE nĩ ĩno katika secondary schools, ka primary schools, eh? Kwĩna PE. Na hizi PE ni very important, eh? Physical education. Yeah. Nũona andũ tũkĩka PE twathi provincials nini, michezo. Nũona, hiyo ndio ile CBC inafunzwa saa hizi. Nũona, njo kana CBC no 844 yethĩa implemented. So, but wa waste resources ku implement CBC. Turudi kwa 844 na implementiwe fully venye ilikuwa. Na nĩnĩsĩ nesa ki kana the system of nini president ikichange, things will change. Kwoou we ũtonya kwasya kana CBC no 844 ĩkĩtie kwĩthwa yu amanyĩw'a mayĩkĩwa into practice. Tumeanza kurudi, meke ii syĩndũ yu. Ũndũ tweka, ũndũ tweka. Na tũndinasi kana CBC inakuanga very expensive. Nũndũ kĩndũ kya mbee nĩ, ũndũ ũla twekaa 844 syambĩĩa, 844 ya kuma 85 to 92. Yeah? Hiyo 844, wesa ĩthĩa katika sukulu kwĩ mĩsimeno, ĩyo tilambo. Nĩyethĩaa kw'o. Nĩkwethĩaa na jack plane sya kũna landa. Nũona? Oyu mũsimeno, mbei ya mũsimeno mbesa syana ata? Mbei ya landa mbesa syana ata? Nĩkwethĩaa na ila clamps. Kũkethĩa na ila tũmĩsimeno twotila syũma. Kũkethĩa syũma syotila ngondo ivi visyo. Kũkethĩa na soldering bits. Yu syĩndũ isu nĩsikwendekana tũndĩsyĩkĩwa katika CBC, syana ikũna maũndũ meva. Nĩ kenda the technical education nĩyambĩĩa tene. CBC umuhimu wayo nĩ kwambĩĩa technical education katika system ya education Kenya tene. Nũndũ nĩyo yekawa katika ĩkyaũ, ka 844. Nye oyu wanenge stool no ngũtumĩe. Wanenge kyũma no ngũvĩvĩsye. Wanenge vali no ngwakie nyũmba. Wanenge roof no ngũkũnĩe. Nũndũ wasomie kyaũ? 844, ĩla yaĩ na technical education nthĩnĩ. Na out of our leadership, wakaona hizo vitu si muhimu, wakaondoa. Watu, syana sitũ syavundĩsw'a official white collar jobs. Wĩa wa ovisinĩ, twaĩtwa computer, twaĩtwa accounting, twaĩtwa finance, twambĩa kwĩka syĩndũ iva. So, kĩla mũndũ kuma paa 96 anasoma kwĩkala ovisinĩ athũkũme. Nĩwona? Na nĩwe ũkwona group mbingĩ nĩ jobless. Nũndũ wĩthũkũma, wĩthũkũma vu, na ũkĩthĩwa na mũsyĩ vau ndwamba kwĩka. Nĩwĩsĩ kwa mũsyĩ nĩwokaa ũkesa ĩthĩa ithyĩ twombaa mavali. Yeah? Yeah, hard. Nũndũ ona katika school isu 844, ni 844 isu ya 90s. Nĩmwaendaa mũkomba mavali. Mwavĩvya mavali, mũkaka tũsũmba. Hiyo ndio ilikuwa technical education inatakikana saizi. Na ndio inajenga Kenya. Ndio na TVET zimekuja, ndio hiyo technical irudishwe. Lakini yoka yambĩa katika CBC, yoka wĩsĩtha technical nĩyambĩa tene, wĩthĩwa yũvika kwa TVET, you are wĩ mũndũ complete. Mũndũ ũcio no kose wĩa. Pe ũndũ ũtonya kwĩka nake etethya. Ĩvinda yĩu nona twĩtuma siatũ. Watuma sweater. Yeah? O hizi ana sio, atuma sweater, sweater. Tunatuma nginya blouse. Petticoats, tulikuwa na shona. Unaona, wĩtila moko, wĩtila wĩtuma nayo. Ujua, unaona home science, tukiwa class ya home science, tulikuwa mandazi. Tulikuwa chapati. Tulikuwa snacks. Yeah? Yes, nĩ mũthemba ũsu. Lakini, you today, syana isu syĩkw'o, nĩsyaĩle ũvundĩsya syĩndũ isu kana kwĩ ikaamũka nesa. Nũndũ nakwa 844 ĩla yatwĩkie dilute. Ona ive andũ mũndũ minde university tũw'a ngima. They are there. Yeah? Amemaliza campus na hawezi pika ugali. Ndesĩ kũkologa ngima. Nũndũ home science yavetangiwe school. Nye nzomethasya ĩ, wĩa wa kũua. Na juzi, last week, kuna msichana nilipatia ugali anipikie. Akashindwa. Wamũnenga ngima. Mũndũ wa form 4. Ũminde form 4. Na nĩ ngima kuwa ngima. Ajui. Anaemiwe kũkoloka, kana anaemiwe nĩ kũthima, kana anaemiwe kũthima kwĩka ata? Kũthima tũnathimĩte, kũkoloka ndatonya. Kwĩ mũndũ ũtonya ũmwĩa kũuĩa ngima kekĩa kĩw'ũ kĩthithu mũtu. Yeah, what we did is, kĩw'ũ tũnathimĩte, na twathima mũtu, twanengane measurements. Ti kũsoma wĩa wa kũua. Na namũnenge mwĩko akoloka ngima. Hiyo moto hawezi vumilia. Isu anene syĩkw'o yu. Ũmwaki ũsu, ũmute ũũ wa steam ĩsu ya kĩw'ũ, wĩkoloka na mwĩko. Hawezi vumilia. Na mũndũ ũminde form 4. Anasema anachomeka. So, kama anachomeka na amemaliza form 4, eko mũndũ wa form 4 nĩ mũndũ grown up, eh? Nĩ mũndũ ya ndini, mũndũ wa gũtuĩka kĩveti kya mũndũ. Ĩla ũkũtwawa ikwĩka ata? Andũ asu manaminie form 4 nĩmo maendete campus. Na mũndũ ũsu ndesĩ kũua ngima. University ũkavundĩsya nũ? Ai. So, nyie ngwasya kana nĩtũnasomie kĩsomo kyetha kĩ dilute na the kyanangĩka. Ona CBC ĩyũka, monie pena umuhimu wa technical katika maũndũ meva. Waĩle kwĩthĩa ĩmina sukulu wĩsĩ kũua tũ snacks. Ũtonya ũkua mboka nzeo, ũkaua ngima nzeo, ũkaua chapati kĩseo. Ũvundĩtw'e no mũsyai, kana ũvundĩtw'e o kũu katika home science, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Lakini ũkasya syĩndũ isu syasika, wĩsethĩa wĩ mũndũ weak. Na syana tũna produce, they are lazy. 844 system. Wale watoto wamemaliza juzi, they are very lazy. Ala manaminie before twambĩĩsye CBC. Kwanza andũ asu ona maitĩkĩla kana kũnoa. Kuma mwaka wĩva? Twasye nĩ kuma 92. Ai, nĩ kuma 92. Au nĩ tawatũnge ĩtina mũno. Tita mũno nũndũ ĩ. Kuna vo mambĩe andũ ma 92 masomo, pala mambĩe, masomo mambĩe kwĩkwa masomo atano. No wache kĩla kĩndũ athokwa. Masomo atano mambĩe 2001. Vandũ vuyu. Na wĩke hesabu tu produce it million syana sya students ala me mavwau. They are very many, eh? Aya, tũiendeea. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, endeea na kũneenany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ itũ ĩtũmane mũkuvĩ 23915. No ũtũme woni waku kana ĩkũlyo yaku vau, nĩtũvikĩa na kũsũngĩwa nĩ mũtaalamu witũ ũla ĩ mwalimũ Pascal Kalama. Na ĩndĩ nĩna ĩkũlyo. Nthĩnĩ wa imanyĩsyo inene sya kĩũvundi, nũndũ isukuu nĩkw'o wĩthwaa, no wasye kana silikalĩ nĩmũtetheesye mũno, ũkethĩa kana amũika nĩmakwata kĩla mekwenda, kĩla meũsoma, maũndũ ta asu? Eka nasye, serikali kĩla ĩtonya kũũtethya no kũnenga conducive working environment. Nĩ kwĩthĩa nĩthĩaa na kĩmanyĩsyo private. Na serikali yatw'ĩka nĩkũtethya mostly, ĩtethasya public institutions. Ngyasya kana serikali nĩkũnĩte wĩa mũseo mũno wa kũvingũanga TVET institutions katika areas. Na ngĩmakũlya, nũndũ wa kwĩtha imanyĩsyo sya ũkw'o, kĩthĩa vatonyeka kĩmanyĩsyo kya Kitui Teachers kĩvingũe. Kĩmanyĩsyo kyu, Kibaki nĩwatwetee kĩmanyĩsyo kya Kitui Teachers College, Training College. Ĩĩ. Na Kitui Teachers College nĩyaendee nesa mũno. Na nĩyosete syana ũketha syavika ona wa 2000. Na kuma 2010 Kitui Teachers ilikuwa very good. Na management yaĩ sawa. Ngyasya kana kĩla kyatumisye kĩmanyĩsyo kĩvingwa, ona twĩkĩmanyaa nĩ kwĩsaĩthya kyaĩle kwa kyendee. Ndikwona nũ government no kuinvest such amount of money katika Kitui Teachers, na yĩtw'ĩka 2 years down the line, it is not working. Yavingwa. Yeah? Wasisye structures ila syĩ katika Kitui Teachers, they are very good. Ngyasya kana ona kethĩa vatili wa kũtũnenga Ĩkũtha Technical. Technical ĩnavingũiwe Ĩkũtha. Vatili wa kũtũnenga Ĩkũtha Technical. Ĩĩ. Kethĩa manekie ũtw'ĩkĩthya Kitui Teachers Polytechnic. Syana sitũ ila syĩ within Kitui na Ũkambanĩ sikasoma technical skills katika that premises. Nũndũ weka hesabu yaĩ, nĩtwavinga Kitui Teachers, na nĩtwavingũa Ĩkũtha Vocational. Ũkona? Ĩĩ. Itu twekania ata? What have we done? Kitui Teachers yĩ vaa katikati, ĩĩ, structures syĩ sawa, kĩla kĩndũ kĩvange na kyathũkũma nesa. Lakini sisya wone kana Kitui Teachers ĩla yatw'ĩkie nĩyaosa syana, nũlilikana ĩvinda ya Minister of Education, ũla waĩ Matiang'i. Ĩĩ. Nĩvatw'ĩkie ona andũ ma D no meke teaching. Ĩĩ. No meke course ya P1. Na Kitui Teachers nĩyoosie syana yosũsya. Nao, ĩla vanokie baadaye, ĩvinda ya Mago, ni Professor Mago alika, vatw'ĩka andũ ma D maĩle kwĩka kyaũ? Maĩle kwĩka education. Ĩĩ. That is how Kitui Teachers was closed. Na yu eka ngũlilye vau. Na yu etha yavingiwe nũndũ wa kĩu ĩ. Ĩĩ. Amanyĩw'a ala mosawa onthe kwa ala methaa na D. Ti monthe ala mosawa maĩ na D. Paĩ andũ ala ma D nĩmo mambie kũkata. Ala ma D nĩmo mambie kũũngamw'a. Na ũndũ mũndũ ũkũũngamw'a, mũndũ ũsu asoma myei 7. Na mũndũ ũsu waĩva fees katika government. Ĩĩ. Mũndũ ũsu fees ũsu waĩva, twasye nĩ around 150,000. Wĩvĩte ngili 150 kwa serikali, na wĩtw'a kĩla ũsomeaa nĩ kyongama. Ya? Serikali ĩsu ĩkotethya mwana youth ũsu kaya kũmũnũva. Mũndũ ona kethĩa, ona vatili wa kũũngamya. Kethĩa mũndũ ekie ũnengwa another technical skill, akenũka nayo. Nũndũ already nũnaĩvĩte kyaũ? Ii mbesa mekatũngĩwa. Ĩĩ. Na mũndũ ũsu nĩwaĩvie mbesa syake. Mũsyai ũsu, asyai nĩmomĩie nũndũ maĩvie mbesa isu. Lakini syana ii masomo moo nĩmongamĩle katikati. Na makyũngamĩla katikati, directive isu yaumĩtw'e no kyaũ? No Ministry of Education. Nĩwona? Lakini kwĩ angĩ mayoke katika Kitui Teachers, wesa either mũndũ ũsu nĩwa qualified, aina C yake, kana na C plus, kana C minus. Na mũndũ ũsu alika teaching. No kĩsomo nĩkyongamie va? Twĩna syana mbingĩ kwenda kwĩka teaching. Though, vatw'ĩkĩkaa kana alimũ ma primary nĩ maingĩ mũno. Ĩĩ. Nĩwona? Ngyasya kana va ĩvinda alimũ makaingĩva katika country vatw'ĩke kana kĩsomo kĩ maana. Ona ethĩwa serikali ndĩamba ku afford kũandĩka alimũ ma primary, kuna private institutions. Mũndũ akia course no andĩkwe private. Ĩĩ. Kana ũkai kũvingũa sukulu yaku no ũkaendeesya. Ngyasya kana andũ asu maĩle kũrecallwa back. Andũ asu makasoma mina kĩsomo kyoo. Nũndũ already maminĩte kwĩkata. Maminĩte kũĩva. Syana isu syomĩie, asyai nĩmomĩie. Nũndũ wamba kana ku nakaĩvĩe fees. Na yu kĩsomo ĩkyongama, mũndũ ũsu atw'ĩkie vathei. Ĩla ũndũ ngũlasya kana amũika mekola sukulu nĩ kyaũ? Ndavye mũndũ wĩkĩtwe kĩndũ kya mũthemba ũsu kana wĩtĩkĩla ũsyoka sukulu ĩngĩ. Nĩkũlya, saa ingĩ nĩwĩthĩa silikalĩ yeethĩwa na syĩndũ ta isu, nĩnengae amanyĩw'a asu mwanya wa aĩ, nĩtũũmwosa imanyĩsyonĩ ila ingĩ mũendee na kĩsomo. Ũu ũyaaĩthĩwa? Ũyaaĩthĩwa. Nũndũ andũ asu ũla wĩna, andũ ala ma D na kyaũ, menũke. Nĩsĩ andũ asu menũkie. Na mamina kwĩnũka mũndũ ũsu aendie va? Na nũnaĩvĩte fees wake va? Fees ũsu wa mũndũ ũsu kethĩa anatoka katika vocational training college. Mũndũ ũsu ĩthĩa arĩ kyata. Anaumie po na valũa yake, ayũtetheka. Na auma vaa Kitui Teachers, nde valũa. No ĩla Kitui Teachers nĩyavingwa, even today. It is not working. So, nĩngũkũlya atongoi maitũ masukume tũvingũe Kitui Teachers. Eka ngũkũlye vu nũndũ umĩte Kitui naĩ waneenea Kitui Teachers College ĩsu. Yeah, yeah. Waaĩsya kwĩthwa na ĩsilya ya kũneena na ũmwe wa atongoi ngalĩko ĩsu kuma ĩũlũ wa kĩmanyĩsyo kĩu kana nĩkĩtũngĩĩwa? Ndianeena na atongoi. I'm not a politician. Kana o mũndũ wa kĩsomo. Ndiĩ vata na syĩndũ sya siasa. Ĩĩ. Sipendi mambo ya siasa. Nũndũ ngũnaa maũndũ makwa private. Ĩĩ. Na ndyasya kana atongoi twĩ namo. Ĩĩ. Na atongoi asu twĩ namo, nĩmesĩ kĩmanyĩsyo kyavingiwe. Na twĩona efforts yoo ya kũfuatilia kĩvingũe. Twĩsĩ kana ala maendee kũũmĩa mũno nĩ syana sya area ĩsu. Ĩĩ. Nĩwona? At least andũ asu ĩmba yatw'ĩka technical. Andũ ala manaĩvĩte course ya walimũ. Mũndũ ũsu no asyoke akasya nĩngwĩka computer. Nĩngwĩka IT. Nĩwona? Mũndũ ũsu akwata valũa yake, the mbesa ila syake ũnaĩvĩte katika that institution. Ndanaĩva mana. Nũndũ kana kũtw'ĩka, mũsyai kũtw'ĩka nĩwaĩva mbesa, na kana kwĩ kĩndũ, kana vai kĩndũ kanakwata. Kai valũa kai kyaũ, mũsyai ũsu ethĩawa akiwa ta wakonewa. So, ndyasya nũseo, atongoi ala ma within, matũsisye kĩmanyĩsyo kĩkata. Kĩtũngĩĩwe. Kĩvingũe. Nĩwona, nyie nĩ run ya institution, na ngĩ-run institution nĩ private. Na yĩ private, no nĩw'e mũyo kana Kitui ĩmbingũe, Kitui Teachers ĩmbingũe. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩkwĩsĩ ĩthĩawa na yavingũa, ĩkaaka andũ ma Kitui. Syana ila sitũ tũkwosa katika these institutions, nũndũ syakwa syĩkaa hotel management na catering. Wosete mũndũ wĩkĩte IT, Kitui Teachers, okĩte kwĩka catering, ũkethĩa mũndũ ũsu ũmũtwaa katika five star hotel, una wasiwasi. So, ũkesethĩa nĩ sio build each other. Yĩvo. Emba ti ĩtw'ĩkĩte polytechnic. Yĩkiwe sections, twambĩĩe ũthũkũma, syana syambĩĩe ũtrain technical courses, wĩthĩe ona itũ nĩtwatetheka ta andũ ma area ĩva, area ĩsu. Ndyasya itũ twaĩte Kĩkũtha yavingũa, andũ ma Kĩkũtha nĩmotetheka. Ĩĩ. Aya, Nguni yavingũa, andũ ma Nguni nĩmotetheka. Lakini can you imagine Kitui Central hakuna government polytechnic? Na nĩvo katĩ, na nĩvo katĩ. Na nĩvo. So inakaaje? So wasya Kitui, hapo Kitui Central, it is dominated by private colleges. Wona? Nĩkwatya ũsu nũndũ ithyĩ ta Mũtongoi TV tũkwĩvikĩa na kwosa na kwatya na kũmanya kana kĩmanyĩsyo kyu no kĩtũngĩĩwe. Na ĩndĩ tũiendeea, nĩenda, ve amanyĩw'a manaminie form 4. Na wethĩa, kĩla mũndũ nĩwenda, mũsyai nĩwendaa mwana eke nesa. Nake we mũmanyĩw'a we mwene nĩwĩthaa ndenda onake eke nesa. Vai mũndũ wendaa kwĩsa kũvalũka. Mũndũ ndekalĩla mũtiani ũu, ethaa esĩ nũkũvĩta. Na mboya sya kĩla mũsyai na kĩla mũmanyĩw'a nĩ kũkwata grade nzeo. Lakini maũndũ nĩmavĩndũkaa, na mũtiani nũtesaa mũndũ. Nĩwĩthĩaa mũmanyĩw'a nĩwakwata grade ya nthĩ. Na nĩwakw'a ngoo. No twose example ya ala manaminie, kana o ala maminie na wethĩa mũndũ nĩwethĩwa ataneka nesa na akw'a ngoo, ũtonya ũmũtaa ata? Eka nasye, ngĩneena mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, kana vai grade nzũku. Nyie nĩ mwalimũ. Vai grade ĩtaendeesya mũndũ. Vai grade ũtaendeea nayo. Ĩĩ. Syonthe syĩtawa grade. Ĩĩ. Na nĩsyo grade syatanaa. No ithyĩ twongelaa wĩa wa pass, fail. No ithyĩ twĩkĩaa syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ndyasya kana kĩla grade yĩ wĩa ũla wayo. Ĩĩ. Yaĩle ũkũna. Nũndũ ithyonthe syo twasoma twatw'ĩka alimũ. Ala methĩawa kwa mĩũndanĩ makĩka agriculture nao. Na matakĩtalĩ mauma va? Mauma va? Ĩĩ. So nĩngwasya, kĩla grade yĩ muhimu wayo, na kĩla grade nĩ important. Ĩĩ. Ndyasya nyie ta mwalimũ nĩkaa, nasya nĩmekĩaa sure kana ngetha nĩ successful. Ĩla mũndũ ũla wĩna E, ũka convert to A. Ĩĩ. Embo nosie E, o iva nosie E maingĩ mũno. E ĩsu yaku ndũkone ta grade ĩte maana. Ve mũndũ ũteyo. Ndisĩ kana nĩwĩsĩ. Ve mũndũ dropout wa form 4. Ve mũndũ wa class 8 ũtena E ĩla ũkwasya ndĩ maana. Nake nĩyo kũmanza. Wĩsĩ nesa kana kĩla mũndũ wa form 4 nĩ mũndũ ũtonya communicate. Yeah? Ena skills sya kwĩneenea. Kumaanisha, no wĩthĩe ũnosie E nĩ kwĩthĩa maybe watindaa ũlũngĩtwe ĩvinda ya fees. Ĩĩ, nĩw'o. Yeah? No wĩthĩe ũnosie E nĩ kwĩsethĩa ona kwenyu genes sya masomo syĩvo. Ũkona? Lakini ũkĩla ve ũndũ ũtonya kwonw'a wa kwĩka, no wonw'e kũtuma sofa set. Ĩĩ. Ũkethĩa kwa kyumwa nũtuma sofa set enda. Ilĩ. Sofa set ilĩ. Na sofa set nzeo, oyu 50,000. Ĩĩ. Na kwa kyumwa ĩtumĩtwe nĩ 100,000. Nĩw'o. Na twaumania na cost, ũkĩosa na 30,000. Na nĩ mũsala wa mũndũ wa graduate. So grade ya E chana na grade ya chao. Ya E. Na nini? So hakuna grade mbaya. Mwalimu ethĩa e successful, ĩla kana kala ũkũsomethya kana ena grade ya nthĩ, kethĩa ke successful. Yu nyie nona kana kakwa, kana ũngĩ kena marks manini, kena ũngĩ ka class 8, na ngĩkasomethya kelika hotelinĩ, na kĩkwata mũsala ũla ũkwatwa na andũ ma form 4. I feel successful. Yeah. Kwoou ĩla grade yĩ ya nthĩ nĩyeana. Kwoou issue ya kĩndũ kĩtawa grade ya, vai grade ya nthĩ. Ũtwĩie kĩsomo nĩ mbesa, na mbesa nĩ kĩsomo. Kĩla kĩnatwaa kĩũvungwa. Nĩkyo kĩvingwa kĩthiva. Yeah? Kĩsomo nĩ kĩsomo. Kĩla kĩkwete mbesa nĩkyo kĩsomo. Nũndũ Pascal kondecha. Ai, kĩsomo kĩvingwa. Yo ĩvingwa. Nũndũ maovisi ala manavingwa o tene. Maovisi asu mosũie andũ. Wĩ ũvingwa ovisi wĩ mũndũ ũkwate kyaũ. So, kĩsomo nĩ mbesa. So, nakyũka mbesa nĩ kwĩtha kĩla weka, embwe no kĩtonye kumya kwa earn, ũketha no earn your living. Nĩwetha wĩna successful life. Tikyo kĩsomo kĩla tũkwenda today. Yeah. Aya, twĩ o vau, tũinamba uma ngewa ya, ve asyai wĩthĩaa eenda mwana wake eke ngewa ya kĩsomo, yani education, atw'ĩke mwalimũ. Nake mũmanyĩw'a wenda ũtw'ĩka mũtangaasi. Nĩ kweli. Mũsyai ta ũsu ũtonya ũmũtaa ata? Nĩwĩsĩ asyai nĩtũvĩtũkanaa. Nyie takwa ngĩsoma, asyai makwa mendaa ngeke walimũ, na mba ve kĩndũ naleete vyũ. Nĩ kĩndũ kĩtawa kwĩtha nĩ mwalimũ. Yeah? Ona nesie kwĩtha nĩ mwalimũ by mistake. Ona ndiendaa kwĩtwa mwalimũ, my students nĩmeawa na mwĩkata tũmbĩta mwalimũ nĩkwĩsĩ I cannot fit there. Ndiamba kwĩtwa mwalimũ. Nũndũ nĩwĩsĩ kuma mwambĩĩonĩ, alimũ maitũ nĩmethĩie me discriminated by the government. Ĩĩ. Nũndũ mwalimũ ũsomethasya mũndũ ũkona atwaa ngalĩ na ũtembete ona maũ. Yeah? Mwalimũ nĩ mũndũ ũla wamũkaa saa 11 athambe, akũne ngũa vasi, ekĩe, athi kĩlasinĩ, nũndũ amba ũthi kĩlasinĩ ũvalanĩte nzw'ĩ. Nĩwangwatya? Na yu wamina kũthi vaya ũkesethya kana ũnasomethesye. Kana ku kathi vaa polytechnic. Ai kana ku kena maisha maseo mbee waku, ala ũkwĩkala. Nĩkwĩtha mũsala wa alimũ ona mũsala wa alimũ wĩesa kwĩtha ĩ valued. Twĩsĩ nesa kana ona andũ ala twĩ namo katika serikali sio mesĩle kĩlasinĩ kya mwalimũ wa primary. Nĩw'o. Nĩwona? Ĩĩ. Na yu mwalimũ wa primary atw'ĩka akanengawa 20,000. Alafu MP enengwe milioni 1. Nĩwona? Nake mũndũ ũsu anaminie the other day, mwalimũ wamũsomethetye. Yu makakomana manengane ndaĩa ata? Ũkesethya MP akyona ũla mwalimũ nde kyaũ? Nde maana. Nde maana, nĩkwĩthĩa mĩsala nĩ tofauti. Nĩ tofauti. Ũkew'a kau nĩ kala kamwalimũ ka kyaũ? So issue yakwa ya kũlea wĩa wa alimũ namĩlela on those grounds, eh. Ndyasya kana mũsyai no advice kana keke course fulani. Na kana nĩko kaĩle kũsisya nesa. Oyu for example, wĩsaĩthya asyai ala tũnasomaa, system ila tũnasomaa namo syĩ kyaũ? System ila tũnasomaa namo syĩ ĩũlũ. Na syana isu moka masoma, ũkea kana ku no ta ka bright kiasi kwĩ mũsyai. Mũsyai kĩla waĩle kũnenge nĩ mutual advice, eh? Kana moral advice. Lakini si career advice. Career advice mũsyai waku ndotethya. Unless ĩthĩa nĩ mwalimũ akweka walimũ, ngomanzĩa wĩa. Nona syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yu kĩla kĩvo nĩ mũsyai anenge kana mwanya keke kĩndũ kĩla kakwenda. Kana kaa kasya kenda ũtw'ĩka DJ. Apelekwe college ya DJ afanye DJ. Maisha make ona anatw'ĩka nĩwatũthokoanĩa mbee. Don't blame. Nona? Lakini ve andũ mekie course isu sya wona andũ aingĩ today methũkũma mawĩa ala matasomea. Ve mũndũ aendie kwĩka ni education, akwata degree. Lakini ũndũ ũsu andethaa kwetu atw'ĩkie oka. Atw'ĩkie businessman. Ĩĩ. One masomo ndona ata kyaũ. Ta mena vata. For example, kwĩna waimba, kwĩna artist, eh? Wĩthaa mũndũ ũsu ekĩte mathematics. Ekĩte degree ya mathematics. Lakini na vai mũthenya ũmwe wasomethya mathematics. We wekaa kwina mbathi, na mbathi syake syĩtaa, na ekwata mbesa, na earn living. So, ũketha mũndũ ũsu ekie ũmwanangĩa life. E kyaũ? Nja advice andũ ala mosa kwa college katika universities. Sioni kwa nini ũsu ũlilisiwa. Ĩĩ. Now, wĩsa kwa course yaku ĩkwĩka kĩndũ kya mbee ambe kwĩkũlya, ala maminie mbee wakwa meva? Nĩ kenda ũsa kwa course ĩla ũkata. Ũkwenda. Ũkũthi kwĩka. Ndũkakwĩka course nĩ kwĩthĩa, nĩnosie university, kwĩna EB, nendete university, ngasomea university. Ĩ university wĩyũvika nayo syoka vaa ũtwata ũte mũndũ wa university. Nũndũ university ũthi ũsyoka ũte na mbesa, wendete kwĩka ata? Ndyasya kana sisya course ĩla ĩna market. Ĩĩ. Course ĩla ĩna market nĩ ĩva? Ti ĩla yĩkĩtwe na andũ aingĩ, kana ti ĩla ĩte na andũ aingĩ. Course ĩla ĩna market nĩ ĩla ũtonya kũmĩthũkũma we mwene, ona ũte mwandĩke, ũkesa ĩthĩa ve ũndũ waku ũtonya kwĩka nakyo. Ũtonya ĩka. Ndũkakwĩka course wasye ĩ, na nenda kwĩka banking and finance. Wĩkala nĩla course yaku sya banking and finance. Na yu banking and finance ũkaivanga mbesa sya ona ndwĩsyo. Ũkaikotela mbesa syaũ? Waĩle ambĩĩsya na ila syaku. So, ũkesa ĩthĩa course isu yĩkĩtwe na andũ aingĩ mũno, na andũ aingĩ mayũ kyaũ, mayũ wĩanĩ, unless wĩthĩe wĩna mũndũ wĩ mbee ũtonya kũũtethya kũandĩkwa katika kyaũ. Wasya banks, Kenya twĩna very, very few banks. Syamba kũandĩka andũ asu monthe. Nĩwona? So, andũ aa makaandĩkwa nĩ businessmen, ala andũ ma E, ala andũ ma C minus, maendie mavingũa biashara syoo, makosa andũ aa mamaandĩke nĩ kenda mũndũ akwĩkĩae masavu na kũtũngĩa returns sya KRA. Nĩwona? So, nũngwasya kana ti ajabu kwĩsa ĩthĩa waandĩkĩtwe mũndũ wa E. Nĩw'o. Wĩna degree yaku. Na ũkathũkũma nesa mũno under supervision. Nĩkwatya mũsyaĩĩsya nĩwendee na kwĩkĩa maũtao asu ĩũlũ wa kĩsomo vatanĩ mũno. Kwa tũtavye, wasya ũthũkũmana na imanyĩsyo isu sya ĩũlũ, ũvundĩasya kyaũ? Nyie nĩkaa kũua. I'm a chef by profession. Nyie wĩa wakwa wa kũua. Na nĩthĩaa nĩ very proud na cooking. Na ũu nĩw'o wĩa ũla nasomee, na nĩw'o wĩa ũla nĩkaa, na nĩw'o ngũnaa. Nĩngũtavisye kana nĩ director wa Kasarani Catering College. Na Kasarani Catering College ĩna branch center. Itatũ. Nĩ mwene. Na nĩ wakwa kũua tu. Na naandĩkĩte graduates over six. Nĩna andũ mbee wa thanthatũ graduates naandĩkĩte. Na ngĩmane mũsala. Na no kwĩtha grade yakwa ona ĩtaĩvika D. Ũndũ weta grade. Yeah. Kĩla kĩ maana nĩ, what can you produce with your grade? Isu nĩkyo kĩla kĩla important. Njasya kana kũua andũ tene monaa kũte maana. Nũndũ ona twĩsoma, wethĩa class-inĩ, aũme na atatũ, aka nĩ ana. Mtakuwa mnapikia mabibi zenu. So, nũndũ mũndũũme yu esaa nĩ. Mũndũũme esaa kũua ata. But wasisya, ala malikile motelinĩ, na ala mesĩ wĩa wa hoteli. Chef nĩ mũndũ na mũsala mũseo mũno. Wa mũkombea na graduates, andũ amwe graduates. Njasya kana course nĩ course, career course nĩ career course. Bora ũmyende na ũmĩka to your best. Nũndũ wamĩka to your best ĩkotethya, ũmyendete. Oyu ũtangaasa, ũkeka ũtangaasi, ũwendete pyũ, wĩka perform na ndũlea ũkwata kĩndũ. But ũkela wĩka force kwĩkala vu kĩvĩlanĩ kyu ũtangaasi, ona vau ndwĩka. Njasya kana tũsakũe course ila tũkwenda na ngoo sitũ, na twainĩsyo syĩka, tũsyĩke to our best. No kyasya ĩ, emba fulani yoikie course ĩna avalũka na ndathi vandũ. Nakwa ndimĩka valũka, nũndũ ngũmyenda. Nĩmĩka, na kĩtha nĩ aggressive. Kana vasi kala ngwĩsa ũkwata, nĩkĩtopenya. Yeah. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nũndũ tũendee na kũmina, tũendee na kwinĩĩa kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kya Amũka, nĩenda kũlilikana twĩna mũtaalamu witũ ũla nĩ Pascal Kalama, na aendee na kũtũta na kũtũmanyĩthya ĩũlũ wa kĩsomo kya matukũ aa, ũndũ waĩle kũsakũa kosi ĩla waĩlĩte kwĩka, na ũndũ we ta mũsyai waĩlĩte kũtetheesya mwana waku nthĩnĩ wa savalĩ ĩno ya kĩsomo. Na ĩndĩ nĩenda ũtavye mũsyaĩĩsya, nũndũ tũendee na kũmina, nĩenda ũtae mũsyaĩĩsya, na mũno mũno mũsyai ũla ũkwenda ũsakũĩa mwana grade, na mũsyai ũla ũkũtwaa mwana sukulu, na mwana ũla ũminie sukulu, no kwĩw'a ta ũtũlĩkĩte ngoo nĩ kwĩtha we, ũndũ wasya, vai grade nthũku, we eĩw'a grade yake ĩte nzeo. Andũ ta asu ala mena wendi wa kũendeea na kĩsomo, aya, bado maina mbesa kwa matae na andũ mathuthya. Ĩĩ. Eka nasye, serikali nĩnookie na mũvango wa TVETs. Na TVET, andũ aingĩ mayĩsĩ nĩ kyaũ. Nĩkwĩsĩ, ona ndinamba ũsomethany'a mũno, andũ mamanya TVET nĩ kyaũ. Nĩ Technical Vocational Authority. Na TVET, kĩla ĩkũtethya nĩ kyaũ? TVET nĩnengete kĩla mũndũ wa kĩla grade mwanya wa kũtrain ahead. Nĩwona? Kwĩsĩthya mũndũ wa E no ose college na asoma. Nĩwona? Lakini ũkesĩthya katika these government institutions kana public institutions, one grade isu nĩmaconsider mũno melea kwosa syana. Meitiĩa private institutions. Nĩwona? Na yu kana kaka kamina kwosa katika private institution wĩsaĩthya ona ke finance nĩ kyaũ? Ke finance, ke finance nĩ serikali. Kĩla kĩtũtethasya nĩ maybe CDF. Nĩyo ĩtethasya katika private institution. Kona CDF nĩmaandĩkaa kyaũ? Nĩmanenganae bursaries. Ũkeka. Lakini kwaĩle kwĩthwa kwĩna HELB katika these private institutions. Kana kuona kosete E ũketha no kaivwa ta mũndũ kosete A. Nĩ kana kana kawĩthĩ nĩ ka motivate, wĩthĩ no moke kyaũ? No moke sukulu. Kwĩ asyai mate fees. Imanyĩsyo ila syũvingũa, kana imanyĩsyo sya serikali, nĩtwaĩle kũthĩa na imanyĩsyo cheap. Nũndũ oyu asya kĩmanyĩsyo kya serikali kĩla ti kĩna technical, cheap, kĩva 30,000 per term. Yeah? No ve mũsyai ũtwana 10,000. Nĩw'o. Kwa term ũsu. So, kyasya twaĩle kwĩthĩa na village polytechnics. Kana imanyĩsyo syatũngwa vaa reserve. Ũndũ secondary nĩyatũngiwe nzĩ. Wesethĩa vena secondary ũtonya ũsoma mana. Eka tũtũnge TVET mũthemba ĩva? Ũsu. Mũthemba ũsu. Wĩthĩe kana kano, ũla ũkwenda kwĩka course, no eke ona atina kyaũ? Atina fees. Wĩthĩe government nĩyĩvĩe fees wa syana siva? Isu. Syana isu. The other thing is, twaĩle kwĩthwa twĩna universities na colleges, syana ila sya masikini isomaa mana. Ĩĩ. Ũndũ ĩvinda ya Moi kwaĩlũ twethĩaa twĩsĩ, wavĩta wa Starehe. Nũkwoswa. Wa Starehe kũsomaa mana. Ĩĩ. Wa Kenya High ũsomaa mana. Nũndũ nĩwasomie na wavĩta. So, twekĩaa bidii ũsome ũthi Starehe. Ĩĩ. Wasome mana nũndũ kwathi kwĩ fees. Ĩĩ. Yu ĩsu yaĩ nzĩa ĩmwe ya kũmotivate syana ila syumĩte mĩsyĩ masikini ĩthe syasoma. Ĩĩ. Na ve kĩsomo twĩkaa, twamina kũsoma twĩkaa kwanana. Wĩsaa ĩthĩa playing ground ya kũkũlya mawĩa nĩ the same. Ngyasya nũseo syana sitũ twĩsĩ advice kuhusu kwĩkaa course syĩna technical. Kenda wĩthĩ kana kaona course ya wĩa, kena technical skill katonya kwĩthũkũmĩa kyaũ. Yeah? For example, course isu tũkwona ta course ta ya kũua. Oyu no ũsye wĩa. No ũsome college ya kũua, no ũkosya wĩa. You can bake mandazi, you can bake cakes. No ũkyambĩe ũtea from within. Yeah? Nyie tau nĩ vaa, nĩna order ya cakes, ila sya harusi. Sya 40,000. Ketha nĩ kana kau kakwatie order isu kekĩte catering. Na mũkoi kisu nĩ mĩio mũsyĩ. Utaenda kukomboa nyumba, ulipe rent, ulipe license, utapikia tu hapo nyumbani, na hiyo kitu umeuza. So just twĩke course ila wĩthĩa wĩsĩ, wĩna small capital, you can start the course. Ĩĩ. Nũndũ yu wathoa mĩtu ĩlĩ ya mandasi, ũa mandasi maku, na wakĩa ndoonĩ, na wathiũa na coffee. Nĩwaseũvya. You make money. Ĩĩ. Nĩwona? Nũndũ andũ aingĩ mai wĩanĩ nĩ kwĩsĩthya twasomie kĩsomo kĩla kya focus ya on white collar jobs, kana ila sya kũandĩkwa. Ĩĩ. Yu ũsoma wasu twokile tha ũwĩa wĩyĩvo. Ĩĩ. Na wĩsĩ kuma kũlĩ primary tweawa kwĩ wĩa. Ĩĩ, tweawa tulikuwa tunaambiwa hakuna kazi. Na vai ĩvinda ũkesa kwa kwĩ kyaũ? Kwĩ wĩa. Kwĩ wĩa. Wĩa wĩkw'o, lakini kwa mũndũ well trained. Ĩĩ. Ũte trained nesa, vai wĩa. Vai wĩa. Yeah. Na ve mũndũ ũngĩ, atwa masomie 844, na mũndũ ũsu wethĩa we nde na skills ithi sya kwĩka maũndũ asu. Ona vala wasya kana 844 yatũvundisye maũndũ asu, no ithyĩ tũtaĩsya kũmekĩa into practice. Kwa thuthya mwene nthĩ kana mũndũ ũte na skill, ũte na kĩla ũmanyi wa nĩ, no nĩke kĩĩ. Na no kwĩtha e nakyo, lakini we ndesĩ kana no eke. Eteela akũnĩwe simũ ewe ũko wĩanĩ wa ovisinĩ. Mũndũ ta ũsu ũtonya ũmũtaa ata? Eka naelesye kana ũkwati, kana ũũ andũ metaa ũthwii, Ĩĩ. ũyumanaa na ũndũ ũthũkũma mbesa syana. Ĩĩ. Nĩ kwĩsa ĩthĩa kwĩ andũ mathũkũmaa mbesa mbingĩ mũno, ona mate skill sya kũinvest. Ĩĩ. Yeah? Kĩla kĩthaa kĩkyendekana nĩ idea yaku mwene. Which idea have you come up with? Woka na idea ĩla nendie kwĩka catering. Ngĩkwĩka catering, nĩneesĩ naĩ na idea ya andũ aingĩ maikĩte catering, na nĩkamasomethya kwa kwitũ, wĩthĩe mekata. Nĩmamanya. So, kũmasomethya kwakwa, ketha nĩ wĩanĩ. Ĩĩ. So, ũkyamba kwĩtha na idea, wĩthe na base of the idea, wambĩĩa pa. Nĩwona? Embo ĩta matumbĩ. Now, siwo nambĩĩa ũta matumbĩ, nathaũkya matumbĩ tray ĩmwe. Nenda ũmata mpaka va. Nĩwĩsĩ no ũte matumbĩ ũkesa ĩthĩa in 5 years time you are a millionaire. Nĩw'o. Yeah? Ĩĩ. Nũndũ oyu, for example, ũnenga advice, yeah? Oyu no wose matumbĩ tray ilĩ. Ĩĩ. Kĩla tray ya matumbĩ yetae profit double. Nũngwatya? Ĩĩ. Yeah? Wamina ũthooa silingi 10, wĩta 20, waĩthaũkya. Ĩĩ. Osa andũ 10 ũmaandĩke, kĩla mũndũ ũmũnenge tray ate. Kĩla mũndũ ekwete double, double what? Profit. Ĩĩ. Na nĩ wĩ kyaũ? Wĩ weka. Wĩ weka. Andũ asu kĩla mũndũ oka, kĩla mũndũ mwe kĩla tray ĩmwe atangonenga silingi 100. Ekũtialĩla silingi 200. Wavikya andũ 20 wamekĩa tũvuti, malika tauni ya Masakũ kũta kyaũ? Kũta matumbĩ. Matumbĩ. Kwa mũthenya matumbĩ ta 3000. Wasomya mbesa syana ata? Double. Double. Ĩĩ. Nĩwona? So ngyasya kana no wambĩe matumbĩnĩ na wavika kyaũ? Watw'ĩka entrepreneur. Ĩĩ. Lakini thĩna ũla wĩvo nĩ mũiko ũla twĩ naw'o ũko na starehe mingi. Mũndũ ũsu ndakwenda kwoneka akuĩte ndoo ya matumbĩ. Ĩĩ. Ndakwenda kwoneka akuĩte ndoo ya melon. Nĩkwĩthĩwa we kĩlasi kyake nĩ kĩngĩ, na ũndũ wĩ silingi mũvuko. Yu ũkesa ĩthĩa ũng'arĩte wĩ slay queen, lakini you have nothing. Nĩw'o. Na vavika ũu nĩwona amũika mambĩĩa kwĩ engage kwa crime, criminal activities, eh? Ĩĩ. Makyambĩĩa katika crime. Ĩĩ. Ũkyambĩĩa kwĩtha wĩthyũlũka kũno, kĩla kĩlavu kĩvingwa, ũkethĩa wĩ vu ta customer, na ndwai kĩndũ wĩnakyo na ndwĩ okay. So ũkyambĩĩa ũtũmwa na andũ naĩ, nĩ kwĩsa ĩthĩa kĩlasi kyaku nĩwakĩvandisye, naku ndwĩ kyaũ? Ndwĩ kĩndũ. Ndwĩ kĩndũ. Nĩwona? So wenda kwoneka wĩ mũtheu naku ndwĩ kyaũ. So ũkatũmwa naĩ. Ũkatw'ĩka kĩndũ, ũkambĩĩa ũng'ea andũ syĩndũ syoo nĩ kenda wĩkĩe ngũa nesa. Nĩwona? So ngyasya nũseo twambe ũseũvya morals sitũ, na twambe kũ accept ourselves, tũmanye ĩ, ĩĩ, twĩ amũika na kwitũ kũyĩ kĩndũ. Ĩĩ. Amba ambĩĩa vu yu, kwitũ kũyĩ kĩndũ syoo na twĩ amũika. Yeah? Na tomorrow nenda kwĩtha nĩ mũndũ fulani. Nĩ kenda wambĩe kũ work out for that. Lakini wona amina kwasya, nenda kwĩkala ta ngania. Ah, uko kwa shida. Uko kwa shida. Aya. Ve mũmanyĩw'a onekie mũtiani avĩta, na nũkwenda ũi kĩmanyĩsyo, imanyĩsyo inene university. Na ndesĩ ngewa ya HELB. Ĩĩ. Kwa mũtethye. Eka nasye katika HELB. Ĩmwe twĩsĩ katika, ndĩsĩ maũndũ ma HELB. Vai ofisi, vai vandũ vate, vai county kana constituency, ona no wĩsĩle kwa chief. Chief akonya ofisi wa kyaũ? wa education wa area ĩla wĩ. Kwa, eka nambe kũtila na pole. Kwamba kũtũelesya HELB nĩ kyaũ? Ĩĩ, HELB nĩ mbesa ila syaitengetwe kando nĩ serikali. Syosomethya mũndũ ũla ũta afford kũĩva kyaũ? Fees. Kana syĩkaa ũ reduce fees ũla waĩle kwĩthĩwa ũkĩĩva katika kĩmanyĩsyo kĩnene kana university. Ũketha nĩwatheea. For example, no ũnengwe percentage fulani, no ũketha wĩvaa silingi 19,000 kana 15,000 kwa kyaũ? Kwa semester. Kwa semester. So, ũketha mbesa ila ingĩ waĩle kũĩva kwa semester nĩ 70,000 kana 80,000. Ũketha syĩvĩtwe serikali, lakini kĩvo serikali ĩketha ĩ loan. HELB ĩthĩawa ĩ loan waĩle kũĩva wamina kũandĩkwa. So, ĩkesa kwoswa katika mũsala waku ta tax. HELB ti mbesa inenganawa ta bursary. Ai, ndũkasyoka kũĩva. No, HELB is a loan. Ne loan ĩsu ũkamĩva baadaye. So, yĩkaa ũnyivangya yĩvi yaku kana ndĩvi syaku sya university kwa kiwango fulani, nĩ kenda wĩthe no afford kũsoma, kana syana ila mbinyĩĩe, ila syumĩte mĩsyĩ mbinyĩĩe wĩthe kana kũ no ka afford kũsoma, kakesoma ta kana nĩsĩ na andũ akyao, na andũ ala angĩ. Yeah. Na ĩndĩ, nũndũ tũendee na kũmina na nĩona ve asyaĩĩsya maitũ kauta vaa metĩtye namba yaku ya simũ. Nĩenda tũiminĩĩa, ethwa wĩ na ũthosyo waku, etha we mwene nũnengane namba yaku ya simũ, nũvikĩa na kũnengane na ndũtavya mũsyaĩĩsya ũla wenda maũtao maku, atonya kũkwata vaa, ũla wenda kũka kũlika kĩmanyĩsyonĩ kyaku, atonya kũkwatya ata. Na ĩndĩ tũnavika vu, ndeto ya mũthya vyũ ya kũtaa mũsyaĩĩsya witũ ũmũnthĩ nĩ yĩva? Ĩla ndothotavya mũsyaĩĩsya, na mũno mũno mũika. Sio we mosoma. We mosoma nesa. Next year twĩna politics. Ũkosa ta andũ ma kwĩkya mavia. Yeah? Ũkanengwa silingi 50, wakomenza mwĩkĩti mavia, nĩ kenda mũndũ ũla asomie, alike kĩvĩlanĩ, na alika kĩvĩlanĩ akakũlwa niwe. So ũkatũmĩwa naĩ. We mosoma nesa. Kana wema kwĩkĩa bidii suo, ũkatũmwa na andũ ala angĩ. Nĩ kwĩsa ĩthĩa ũketha na thĩna. Na thĩna waku, mbesa ila ũtakwenda sya afford thĩna waku, ti syo ũkanengwe. Ũkanengwe mbesa nini, na ũketha mathĩna maku mekata, nĩmongeleka. Lifestyle wĩ nasyo suo, for example, kwĩna amũika makwenda ũnywa. Ũketha mũndũ ũsu ena myaka 20 na enda ũlika ũkĩnĩ, atw'ĩke mũlevi. Suo ũinywa kĩndũ ũte nakyo, nũndũ ona ndwĩ na wĩa. Na you want to be, wenda kwĩkala ũnywĩte. Now, ũkanywa ĩndĩ na wĩthũkũme ĩndĩ. Amũika starehe ila twĩ nasyo sya kũtw'ĩka nĩtũkũnywa, twambe kũekana na. Nasyo. Twambe kũinvest. Nĩ kenda twakwata mbesa, ũkai kwĩkala nzĩ wasinenda Tusker. Ũkĩ ũtonya kũmila na wanywa ũtonya kwĩnũka. Nĩwona? Ti kũtw'ĩka wambĩĩa ũnywa kyaũ? Syĩtwa ata ila? Tũvũngũlũ. Tũ KC, ũnywa tũ KC naku ndwĩ wĩanĩ. Vaa nzĩanĩ wĩvalũkanga vaa nzĩanĩ, ona ndũkavindĩthye ona ũkatĩte kyaũ. No ngwasya kana lifestyle twambe kwakana nasyo. Twambe kwĩ understand, twĩ accept. Twĩ na kĩndũ. Kwoou kĩla tũkwĩka twambe ũmanza kĩndũ, nĩ kenda baadaye maisha asu maseo, tũkameenjoy tũte na wasiwasi. Mũndũ na mbesa aĩsaa vala ũkwenda. Na ĩndĩ, ala matonya enda kũvikĩa, matonya kũvikĩa ata? Ala matonya ũka kĩmanyĩsyonĩ kyaku, matonya syĩndũ isu syonthe. Ndũtavye ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũimina. Mũndũ ũkwenda ũngwatya. Wenda ũngwatya, no ũthi katika Facebook, wasya Kasarani Catering College, namba yakwa ĩthĩaa vau. Wathi katika advert, twĩkaa katika radios, eh? Radio sya Ũkamba nĩtwĩkaa adverts. No ũkwate namba yakwa katika through our radio station ici sya advert, eh? Wakũna simũ no ũnengwe kyaũ, no ũnengwe namba yakwa. Pia twĩna brochures tũnenganae all over. Na brochures syĩthaa na namba yakwa. Namba ĩla nĩkaa marketing nayo. Nũndũ wa kwĩ accept. Nditũmĩaa namba ya kũtw'ĩka wakũna simũ ũkwataa secretary, no. Namba ĩsu wakũna simũ yĩyaa vaa mũvuko. Yu nĩsĩ makũnĩte simũ syĩ vaa mũvuko. Nĩkwĩsa ĩthĩa wĩona wendie, na nĩwe ngũnaa, na nĩnonaa ũtonya ũtethya mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũsu ngamũ advise nake akekata, atetheka. Nũndũ nona, wona nzĩa nzeo, nĩyo watĩĩaa nĩ kenda ũvike vala ũkata ũkwendaa kũthi. No ũthoka ovisinĩ wa Kasarani Catering College, Kitui, Nairobi na Machakos. Na no ũkwate kyaũ? No ũkwate namba yakwa, twaneenania. Na tũkamanya ũndũ tũtonya ũtethania. Ti lazima wĩthĩe ũkyenda kwĩka catering. No wĩthĩe ũkyenda advice ya ũndũ ũtonya kwambĩa another skill. Ũkaendeea mbee. No tũneene syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na nĩngwatĩkana, nĩthaa nĩ available. Yeah. Kwoou ndũũmanenga namba kĩseveni? Namba yakwa nĩ 0721 429 839. 0721 429 839. Kana ũkũlye Kasarani Catering College mwene. Yeah. Nũkwatĩkana. Nũkwatĩkana. Na ĩndĩ eka ngũtũngĩe mũvea mwanya nũndũ wa kwĩtĩkĩla kũka tũkũthuthya amũika na andũ ala mekũsoma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nũndũ wa kwaĩlya woo wa ũnĩ. Twĩsĩ kana mũika aingĩ, kĩsomo ĩkĩthĩĩtwe kĩnekala o kaũndũ, na ĩndĩ wendi witũ nĩ wa kĩla mũndũ wĩthĩe nĩwavikĩa na kũsoma na eyĩkalya o tondũ waweta maisha ala kĩla ũmwe wĩthĩwa ayenda. Nĩ mũvea. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo ngwendaa tũtinie nzũma nthĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka Tweethĩwa na mũtai witũ ĩũlũ wa kĩsomo Pascal Kalama, na nĩkwatya nũndũ wa ũnenga namba yake wa mwenda na kũla ũtonya ũkwatĩkana. Etha wĩna vata nake nũvikĩĩa na kũmũvikĩĩa kwĩsĩla syĩndũnĩ isu wavikĩĩa na kũnenga. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, twĩkomana mwendo wa saa 7 nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tiwa nesa kwayu.